That is INC place, INC nama. Yeah. Acha, da·o ia Rongjeng to Shillong, Shillong to Tura ia ini scheme ong·a, inora officer-rangsan scheme ong·aia ma dingtang MLA-rangba scheme dongpa ine agangen? Maini aganchimara? Tura Rongjeng Shillong rama. I think we will leave this to another thing, na? Iko da·ode an·chingni mabana concern ka·cheng. Iko anga da·ode, I don't want to talk about it. No. Ong·ja, indiba ino MLA-rang dongjawama, ma minister-rang dongjawama? No, no, no. On·titi aganchakna sikenga ne, on·titi ia scheme-ni gimin sikenga bamo. Chingaba iako newspaper-osa nikenga. Ia indita crore-ni PWD project scheme ong·aha ineming. Indiba da·alo chinga party-ni gita ukode agangen, nang·ni question officer involve ong·ama, MLA-rang involve ong·ama. Iako independent inquiry-ona ra·baja dipetde, chinga sawa sawa involve ong·a ine chinga agana man·ja. Uni gimin chinga party-ni gitade iako independent inquiry-ko dakna nanggen. Ia da·alo scheme ong·gipa ge·sani giminsan chinga da·alo aganjaenga. Man·a dipetde independent saksa inquiry ia gimik dal·dalbegipa road project-kon apsan dake nianiko dakna nanga ine chinga da·alo party-ni gita government-ko pressure on·enga. Acha, da·ora bilsi 16-na Saleng MLA, uni ja·mano bang·a dingtang dingtang matnanganirang donga. Unora, na·ara uni gimin maiko agan? Matnanganide na je gitaba dakbosi. Na human wants are unlimited. See, uni gimin na matna gita je namako dakenchimbo na matnangaigen. To Saleng Sangmako na matnangani ge·genchim skango anga bini baksa miting somai miting. Bilsi 15-rang mo bini MDC chakatpile somai je ramarangko anga re·achim, ja·ku re·achim. Ukode garirangchi da·o re·na man·enga. Ua kamrangko ka·ani ja·manoba dingtang dingtang matnanganirang donga. Ukode matnake angaba agankugen mo. See, da·ona nama kam ka·genchimbo matnanggipade dongaigen. Uni jokjok. Uni ja·mano da·o ia contest-ara samung ong·gen nara? Anga da·siba oparachim gimikan an·tangtangni bilko ra·emingna, anga, I'm not a soothsayer, so to say. Ade agansonakoba mandeba ong·paja. Uni gimin angni gita anga nigaigen, it will be INC will win. Rake anga. Aro gipin je contest-o bisongni chanchia gita bisong maike chanchia, aro darangkoba bia angni contest ong·gen, bo angni contest ong·gen ine chanchia. Obviously anga nang·na iko agangen 100% INC-an ong·a. Jegipa. Thank you. Hi. Congress Party! Congress Party! Congress Party! A·chik Gasong! A·chik Gasong! Saleng Sangma! Saleng Sangma! A·chik Gasong! Jengjang Marak! Jengjang Marak! Gambegre!